see if you can try it back up. Awe bija tala le chalo ni phali ta tiu phat du a po kwa chu phle ba kyu le phlo khia khu kla bunan da ta ba ya tro no ke sai wa blue ko hone ki ma wale ta sibli hile ta yo ti sibli ni nya la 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 la